Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan thawngṭha an chim dingmi cu phungthluk bia ngan 30 a hme 24 28 lakah ka si lai. Ka van rel lai cu kan rel khawh dawt nih solo kan sak piak lai. I tuzan bak cu Bible Laifang thawngṭha timi kha peh ṭhan kha ka duh pah na te khan tuzan bak cu sui ram a sakmi saram fa saram fa bak lo kan si rua timi kha kan nunnak ka khan mah te kha sermon kan tuah lai ti kha si. Hi Bible ca kan rel ko kan dawt ku nih solo in kan sak piak nak si lai. Kan zaten kan i upa kan cio cei pah cio hna ca khan kan van dir hna lai i Bible ca kan van rel hna lai. Zaten rel ṭi hna usih. Thil hme tete pali vawlei cungah hin an um. Sihmanhsehlaw cu hna cu a fim bikmi hna nakin an fim deuh. Cu hna cu hihi an si: Hngerhte a ṭhawngmi a si lo nain a rawl i aa tonmi, saveh a der ngaimi a si ko nain lungkua cung i a inn a sami, Auroch siangpahrang ngei a si lo nain a rualrual in a kalmi, ṭekral kut in tlaih khawh a si ko nain siangpahrang Cathiang a relmi Bawipa nih sualnak biak bia ko seh. Atu cu solo ta ding dawt kan sawm hna lai. Thank you. Tu kha an hnulei ah hin saram fa hmanh tluk lo kan si rua timi tlangtar kha an van buai ngai i saram fa hmanh tluk lo kan si rua question mark tluk lo i saram fa hmanh tluk lo ti ti tiang si lo khan tluk lo kan si rua ti lo kan si kan si na si lo kha cu tuzaan ah kan van chim lai i kanmah te cio khan kan si maw si lo ti kha hmat kan van pek ding hi sawm nga duh hna si. Hika zong Baibal ca kan relmi ah khan timi cu thil hme tete pali an um a ti. Cu hna cu a fimmi khan a si ti. Hi thil hme tete ti. Hi mi hme tete santlai lo te kan si zongah a fimmi mi hme kan si zongah kan ca ruahchannak umnak kha ka zawn ti khan kan chim ka duh ta mi si. Hi minung nih saram nih minung zeiti hmanh an kan tluk lo. Minung nih minung hi saram dang sinah cun a let na fimmi kan si. Saram nih zei bantuk saram hmanh nih vanlawng an ser kho lo, motor an ser kho lo, phone an ser kho lo, sihmanhsehlaw minung nih cun kha vialte kha sermi kan si i minung le saram hi kan i dang taktakmi kan si. Saram tuah khawh lomi thil tam tuk kha minung nih tuah khawhmi kan si. Sihmanhsehlaw Baibal ca kan rel tikah khan saram nunnak zoh zong hin Pathian cawnpiaknak cawnpiak kan duhmi tampi um. Isaiah chung kan rel si ahcun Isaiah ngan pakhat a hme pathum ah kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Caw nih a ngeitu kha a hngalh i laa nih a bawipa nih rawl a peknak kuang kha a hngalh. Sihmanhsehlaw ka mi Israel mi hna nih cun cu hmanh cu an hngal lo, tiah a ti. Caw nih a ngeitu kha a hngalh i laa nih a bawipa rawl a peknak kuang kha a hngalh a ti. Sihmanhsehlaw ka mi Israel mi hna nih cun an kan hngal lo, tiah Bawipa nih a ti. Cucaah cun saram he kan van tah cun saram cun a ngeitu le a cawmtu le a zohkhenhtu kha ahodah a si? A ka zuatu cu cu bantuk cu bantuk minung a si ti kha saram nih an hngalh. Kanmah zong uico kan rak zuah ve uico. Uico nih khan a kan hngalh tu kanmah uico nih khan i thah ding an rak an rak lak ah hin ka siang lo tuk ve. I zeidah cun Khual kan tlawng caan ti lo kal caan ti bantuk ah khan lampi bak ka van kan van i chawng khan uico nih kan theih cang a ngeitu kha an kan theih. Sihmanhsehlaw Isaiah chungah kan hmuhmi cu Bawipa nih khan cu bantuk saram hmanh nih a zuatu le a ngeitu kha hngalh sihmanhsehlaw ka mi Israel mi hna nih cun Bawipa an Pathian hi an a sertu hna an Pathian an kan hngal lo tiah tinak a si. Cucaah cun Nihin ni chan ah Bawipa nih a kan timi ve cu Bawipa mithmuh ah saram a tluk lomi kan si ve sual hnga maw ti kha ruah awk ummi kan si. Le atu kan van relmi ah khan a hme tete thil pathum thil pali kan hmuh hna i cu ahcun a pakhatnak ah herte kan zoh hmasa lai. Herte cu a ti a ṭhawngmi an si lo nain A ṭhawngmi an si lo nain an rawl ṭhal caan i aa khonmi an si ti. A ṭhawngmi an si lo nain an rawl ṭhal caan i aa khonmi an si ti. Hi zawn tiang hngerhte hi zeidah a si hngerhte a ṭhawnnak lei kap tlawmpal te van chim ta duhmi cu atu hngerhte khi a let amah nakin a rit deuh i a let 20 phut khawh ti si cawi kho. Hi hngerhte khi amah pum rup le amah sining rup zong ah cun a ṭhawng taktak mi si. Amah khing khi khing 20, khing 20 a let mi khin a khir a cawi kho mi si. Minung cu kanmah let ni hmanh hi cawi kho kan cawi kho va lo cu mu. Cu tlung cun hngerhte cu amah pum rup in khin a ṭhawng mi si. Sinain thilri dang he saram nung dang he tahchunh ahcun a der bikmi a ṭhawng lomi kha a sinak kha kan hmuh khawh. Cucaah cun hngerhte sinin cawn ding kan hmuh khawh tinak kha hi zawn ah kan van chim lai i a pakhatnak ah phungthluk bia chung lila ah kan hmuhmi cu phungthluk bia ngan paruk a hme paruknak ah kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun maw zaangthu pa hngerhte sinah khin va kal law an cawlcangh ning khi va zoh law fimnak kha va cawng tuah tiah a ti. Maw zaangthu pa zei can dah na ih ko lai zeitikah dah na ihnak in na thawh lai ti. Cucaah cun hngerhte sin zongah hin nun kan cawn khawhnak ding kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi ka si. Le hngerhte le khaubuk an i dannak van chim ta usih law. Hngerhte le khaubuk an dannak zeidah a si ti ahcun hngerhte cu ṭhal caan ah khan furpi caan, khuasik caan a chuah lai, snow a tlak lai kha a hngalh tikah ṭhal caan, khualeng a chuak caan ah khan fur chung a rawl vialte kha aa kawl i Fur chung khuasik chung i a ei ding kha ṭha tein aa khonnak kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw khaubawk cu a nun chung ṭhal caan tiang khan aa nuam a tlong len i furpi ruahsur snow ta khuasik tikah a thihnak kha kan hmuh khawh. Cucaah cun hngerhte sin kan cawnmi zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ah hmailei caah timhtuah herhnak kha hngerhte nun in kan hmuh khawhmi a si. Hmailei kan nunnak ca i timhtuah a herh. Zeicahdah hmailei kan nunnak ding ca i timhtuah a herh ti si ahcun a tang rihmi kan nunnak vialte hi kan hmannak ding cu kan hmailei ah kan si. Cucaah cun cu kan kan nunnak a tang rihmi vialte hmailei caan ah hman ding a si caah cu hmailei caan cu zeitindah kan hman lai timi kha a pakhatnak ah herh tein kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah cun mino hna pakhatnak ah hmailei kan nunnak ding caah zeitindah kan i timhtuah lai ti si ahcun a pakhatnak ah education fimthiamnak kha biapi ah kan chiah a hau. Thiamsangnak kha biapi ah kha thiamnak kha timhtuahnak kan ngeih a hau. Minung hi an timi cu kan chuahka ah empty brain thluak hi a thiangmi bantuk tlak bantuk an si i kha nunnak ah khan kan cawnmi le kan theihmi vialte kan san ṭawng bantuk a si te. Kha ṭawng chungah khan fimnak, thiamnak, thil ti khawhnak talent tampi kha set ding kha kan no lio caan ah kha kha kan rian a si. Hmailei kan nunnak ah zeitindah innchungkhar pawcawmnak ding siseh, ram le miphun dang caah midang caah santlaihmi kan si khawhnak hnga ding caah cun fimnak kan ngeih hau, thiamnak kan ngeih hau. Thil pakhat khat thil ti khawhnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah mino hna nih biatak tein fimthiamnak kha biapi ah kan chiah a haunak kha van chim ka duhmi si. Israel High School a dihmi tampi hna hi Acozah pi nih Zuet High School a dihmi tampi hna hi cozah nih a ruahchanmi hna cu hi mino tampi hna hmailei ah ram le miphun hi Zuet pi caah pasal ṭha pasal ṭha fimthiamnak sangsang a chuahpitu thil ṭha tampi a chuahpitu a si lai tiah ruahchannak a si. Sihmanhsehlaw high school a dihmi tampi ah hin zeidah si ti si ahcun mi tampi cu cozah nih an hnu ah cawm cham a haumi um. Footstep ei cham in cozah nih thong chungah rawl pek cham a haumi tampi um. Khakha aa tinhmi si lo. Cu ve bantuk lah kannih LCC mino chung zongah LCC mino chung in hin hman awk ṭha, nusal ṭha, pasal ṭha tampi chuah ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Sihmanhsehlaw mi tampi cu hi mino hman awk ṭha, nusal ṭha, khua le ram nih Khrihfabu nih miphun nih hman awk ṭha, pasal ṭha tampi chuah ding kan si ko natein mi tampi cu khua caah ningzakmi, Khrihfabu caah ningzakmi, ram le miphun caah min a chiattertu, thang a chiattertu tampi kan um. I are you plus or minus? Minus man si plus dah timi te question ka hal hal ka duh si. Mi tampi cu kan Khrihfabu ah hin minus kan si tawn, plus si loin. Zeidah chim cun kan innchungkhar zongah seh, kan Khrihfabu kan miphun zongah seh, plus si loin ṭhanchotertu, ṭhahnemmi si loin minus a zuktu, a dihheutu kan si tawn. Kan hmuhmi lunei bawl kan chuih ah khan kanmah lei ah voikhat kual khat ka sut an ka thei. Le ka minus bak a si. Mah lei hi ko sut cu mu. Cucaah cun ka chim duhmi cu mi tampi cu cu bantuk an si. Kan mi kan Khrihfabu ca palat a ṭhanchotu, a ṭhahnemtu si loin minus a zuktu mu kan si. Kan innchungkhar ah seh, kan miphun caah seh, kan khua kan ram caah seh, min a chiattertu plus si loin minus simi kha tampi kan kha Pathian a kan duhpiakmi si lo. Nusal ṭha, pasal ṭha si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cun hngerhte nunnak kan hmuh khawh ṭhan mi zeidah a si ti ahcun a pakhatnak ah fimthiamnak ah hmailei kan nunnak caah timhtuahnak a herh i a pahnihnak ah cun phaisa kan save money or make money phaisa kha kan hmuh a hau. Phaisa kha kan kawl a hau. Mi tampi cu mino tampi cu kan hmuhmi hna nakin kan hmangmi a tam deuh. Kan hmuhmi hna nakin kan hmangmi a tam deuh tikah kan bill zong kan i pek kho ti lo. Kan herhmi zong kha kan duhmi paoh kan i cawk tikah kan herhmi zong kha cawknak kan ngei ti lo. Cucaah cun hmailei ah zeitindah phaisa zong kan i siap khawhnak hnga ding ca zongah khan timhtuah a herhnak kha hi zawn ah khan kan chim ka duhmi a si. Laitlang tlung ah khan nai kan tlang tlung tikah kan tlang khi mino dihlak hi phone an ngei pah ngawt dih hna. A tam u nungak tlangval zong motorcycle an ngei ngawt dih hna. Sinatein phone a ngeimi vialte chungah khin zakhat chungah pahra khi amah tein aa cawk men um lo. Motorcycle cu chim lo, zakhat motorcycle cu nu le pa nih cawk piakmi lawngte. Cu phone an neih dih, cu vialte chungah zakhat chungah pahra hmanh nih amah phaisa te, amah kutchuak tein aa cawkmi an um lo. Cucu Pathian a kan duhpiakmi si lo. Phaisa kha a kawl ve dingmi kan si i phaisa kha kan herh ding caah kan i siap ve dingmi kha hi zawn ah khan herh te nun khan van caw van chim ka duhmi si. Cun hngerhte nun kan hmuh khawh ṭhanmi zeidah a si ti si ahcun They are prepared for eternity. Hmailei zungzal nunnak caah timhtuahnak ngeihnak kha kan hmuh khawhmi ka si. Mi tampi cu hi vawlei nunnak caah timhtuahnak cu kan ngei ko. Vacation ka lak tikah khoika dah khual ka tlawn lai, hmai kum cu zeitindah ka um lai timi timhtuahnak kan ngei ko. Kum inn ṭhaṭha a saupi kum zakhat hei ti ko usih. Kum zakhat umnak caah inn man cu a tingting in kan cawk. Kum kua kum hra mong dingah motor cu a thong thong kan i cawk. Asinatein zungzal nunnak ding caah Zungzal nunnak ding caah cun zeihmanh kan tuah ti lo. Zungzal nunnak ca cu kan tolh diam cang. Cucaah cun hi taksa ca hmanh ah timhtuahnak tampi kan ngei. Hmaikum tinkhua ka sa la, cu khual ka tlawng lai tiah timhtuahnak inn lo ṭha a rawk dingmi kum kua kum hra ca, kum 30 kum 40 caah inn le lo ṭha motor ṭha ṭha kan i zerh, kan i timhtuah. Asinain thih hnu nunnak caah cun timhtuahnak a ngei lomi tampi kan um. Cucaah cun hngerhte cu ṭhal caan ah khan rawl kha a kawl khawh lio caan a si i cu tikah khuasik a tlak lai ti a theih tikah khuasik ca i a herh dingmi ti le rawl vialte kha aa kawl i khuasik tikah pawkhim tein hnangam tein um. Cucaah cun nang kei zong kan nun caan chung cawi caan tawite chungah hin zungzal in hmailei ah khuasik caan a phan te lai, kan thih caan a phan te lai, kan loh caan a phan te lai. Cu tikah zungzal nunnak ding caah nang le kei timhtuahnak kan ngei ve cang maw? Kan thlarau caah timhtuahnak ngei hna usih timi te kha hi zawn van chim duhmi si. Siakio te kan va dongh hna ah khan hika lei kan kal i lampi ah thlanmual pahnih kan hmuh. Thlanmual kan pahnih kan hmuh. Caan tampi ah cun thlanmual hmuh hi a ṭha ngaimi si. Zeicah ti cun kannih zong khi thlanmual chungah khin ni khatkhat cu kan um te lai. Thlanmual khi ka zoh pah lengmang ko, ruakhumhnak zongah kal pah lengmang ko hna usih. Caan khat cu kanmah caan a phan ve te lai i cucaah cun cu tik na caan ah cun caah cun nang teh timhtuahnak na ngei ve cang maw timi te kha hi zawn ah hin herhte nun kha van chim ka duhmi si. Cun a pathumnak herhte nunnak cu a tawinak tein kan van chim ko lai. A pathumnak ah cun herhte cu an nun kan cawn khawh cu teamwork an ngei. Anmah te lawng khan thil an tuah lem lo. Sa congcel pakhat an sin an dihlak tein an i zawn i rian kha an i bawm, khat le pakhat kha an i bawm ṭhan. Cu ve bantuk Khrihfabu zong hi pakhat le pakhat kan rian kan i bawmh ve a hau i pakhat le pakhat lungrual tein Khrihfabu rian Khrih rian kha kan ṭuanṭi lawnglawng ah Khrihfabu khawh a tling lai i Bawipa sunparnak langhter khawh lai. Siapa ṭuannak lawng in Bawipa sunparnak a lang kho lai lo. Nubu upa ṭuannak lawng in, mino upa ṭuannak lawng in, Khrihfa upa heh tiah an i zuamnak lawng in Bawipa sunparnak a lang kho lai lo. Kan dihlak in Sunday school ngakchia bik upa bik tiang lungrual tein teamwork in Bawipa rian kan ṭuan lawngah Bawipa sunparnak a lang khawh lai. Cucu hngerhte nun in kan hmuh khawhmi si. A pahnihnak saram cu zeidah a si ti si ahcun saveh Saveh. Saveh cu a der ngaimi a si ko nain lungkuat cung i inn a sami a si ti. Saram vialte lakah saveh cu a dermi pakhat a si ve i saram saveh a seh khotu, saveh a teitu saram an tam tuk. Saveh caah ral a tam tuk. Rul zong nih a cuk kho, cakei zong nih a seh kho, vom zong nih, chiandeih zong nih saveh caah himnak kha a tlawm tuk. A saram bawi lila nih khan rawl ah a hmangtu, a thah khotu, a seh khotu an tam tuk. Cucaah saveh cu zeidah a dermi saram ka si, kei cu santlai lomi, mi a tei kho lomi, mi kut in himnak, luatnak a pe kho lomi ka si caah hin tiah aa hngalh tikah saveh cu zeidah ti sin lungkua cungah khan khur ser i lungkua cungah khan umnak kha kan hmuh khawhmi si. Cu tikah sahrang dang nih an van seh tik zongah lungkua chungah a lut tikah zeitin hmanh an seh kho ti lo. I saveh hi an timi cu a kua lungkua chung in hin hatnak ah kal bal lo an ti. Zeicah cun sahrang zong dang nih an van seh tik zongah khan kha lungkua naih te he khan um tikah lungkua chungah khan a lut colh i lungkua chungah khan a himnak a um colh. Cucaah cun nang le kei zong Khrihfabu he kan i hlat tuk ve sual maw? Khrihfabu he hlat tuk in kal si ahcun sahrang nih kan seh colh lai. Khrih he hlat tuk i kan um si ahcun sahrang nih kan ralpa Satan nih a kan seh colh lai. Cucaah cun Khrih chungah hin um zungzal ko hna usih timi te kha van chim ka duh si. Mi tampi cu harnak kan ton tikah ngaihchiatnak kan ton tikah kanmah tein i zuam kan i tim. Kanmah tein heh tiah phisin kan i tim. Asinatein kha kanmah te tuah khawhnak in khan zeihmanh kha kan luat kho lai lo. Miṭhalo pa kan ralpa hi a kan tei tuk. Khrih chung i kan um lawnglawng ah himnak kan hmuh khawh lai. A pakhatnak ah saveh kan hmuh khawhmi cu we have to go pakhatnak ah saveh kan hmuh khawhmi cu counselor fimchimtu midang sin zong in ruahnak kan hal a hau. Kan sayapa sin midang dang sin in chungkhar piaknak ton tikah ka nu vang nu bantuk ca in amah Pathian lei in kar hngami tampi hna sinah chungkhar lei question tin hal zong hal khawh a si. Hi bantuk midang sin zeitindah hi bantuk hi bantuk chungkhar piaknak ton tikah zeitindah kan hruai lai tikah chungkhar no deuh mi nih chungkhar nu can pa can sau deuh a rak ser cangmi hna chungkhar ser mi hna sinah khan ruahnak hna le anmah sinah fim kha an cawn dingmi kha a si. Pastor te sinah hal hna ding i ruahnak hal ding a si. Cucaah kanmah te lawng in harnak kan tonmi kanmah harnak kan tonmi hi kanmah te lawng kan phisin ko lai lo. Kan cungah thlichia ti le tonmi hi kanmah te lawng kan doh ko lai lo. Midang a kan dohpitu, midang a kan dirpitu harnak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun thlichia harnak harsatnak tilet kan ton tikah midang sinah ruahnak fimnak hal hna usih law midang sinah thazaang i lak hna usih. A pahnihnak ah cun Jesuh Khrih sinah khan ti hna usih. Saveh cu sahrang dang an seh tikah a lungkua chungah luh bantukin nitin te kan nunnak ah harnak a tong khomi kan si, ngaihchiatnak tong khomi kan si. Cucaah cun himnak taktak cu Jesuh Khrih chung lawnglawng ah, Jesuh Khrih sin lawnglawng ah khan umnak kha kan hmuh khawhmi a si. Korin kuatkhat a ngan pahra hi palinak ah cun Jesuh Khrih cu kan lungpi a si ti. Jesuh Khrih cu kan lungpi a si ti. Cucaah cun saveh te cu a dermi saram a si, nang le kei zong a dermi kanmah tein thil ṭha a tuah kho lomi, kanmah tein ral tei kho lomi, damnak aa pe kho lomi, luatnak aa pe kho lomi kan si. Sihmanhsehlaw Khrih lungpi kan ngei. Jesuh Khrih kan lungpi si caah Jesuh Khrih sinah khan ti hna usih. David nih timi cu Bawipa cu ka lungpi a si, cucaah cun zeihmanh ka ṭih lai lo tiah a ti. Salm 22 chungah. Jesuh Khrih nih a chim ṭhanmi zeidah a si ti si ahcun mipa pakhat minung pahnih kong kan chim i pakhat pa cu thisen cungah inn a sak a ti, pakhat pa cu lungpi cungah inn a sak a ti. Cucaah cun nang le kei te nitin te kan nunnak ah hin thisen cungah inn a sami maw kan si, lungpi cungah inn a sami dah? Thisen cung i kan sak si ahcun chikkhat te ah thlichia a hrang lai, ruah a sur lai, chikkhat te ah a rawk zau lai. Sihmanhsehlaw lungpi cungah inn a sakmi Jesuh Khrih lungpi chungah aa dawhmi kan si ahcun zeitluk in thlichia a hran zongah tilet a tho zongah Jesuh Khrih kha kan himnak, Jesuh Khrih kha kan i dornak le kan ralhruang a sinak kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih lungpi chungah khan tli hna usih timi te kha saveh nun in kan hmuh khawhmi a si. Israel ah hin minung pali chungah pakhat hi cu Minung pali chungah pakhat hi cu lungzawtnak depression a ngeimi kan um ti si. So cucaah cun a hmailei pathum kha aa sep pa in minung pakhat khat cu lungzawtnak depression a ngeimi kan um la tinak si. Minung pali ah aa pe chi an ti tuzuit ah hin mu. Hika Cucaah cun sizung ah kan kal a hau. Sizung ṭha bik si na si ti si lo, ṭhi ṭhi zong si lo, Jesuh Khrih si. Amen. Cucaah cun lungzawtnak kan ngeih zong ah seh, damlonak kan ngeih zong siah sizung ṭha bik cu Kalvari Jesuh Khrih si. Cucaah cun Jesuh Khrih sinah kal hna usih, thla cam hna usih, kan ra kan tei khawhnak hnga ding caah cun Jesuh Khrih chung kan um lawnglawng ah hnangamnak kan hmuh khawhnak kha saveh nun in van chim ka duh mi si. A pathumnak saram cu khaubawk a si. Khaubawk. Khaubawk cu siangpahrang ngei lo ngei a si lo nain a rualrual in a kalmi a si ti. Is khaubawk cu siangpahrang ngei lo natein a rualrual in khua sami hmunkhat ah khua sami an si ti. I zeidah kha hi kan kal cutin tuah kha thil tuah thil ṭha tuah ti kha chim lengmang hna lo. An rualrual te khan hmunkhat an kal. Cu ve bantuk nang le kei zong Khrihfa kan si zumtu kan si tikah hin kha thil ṭha tuk midang va bawmh ti hna thlacam Bible ca rel ti hi chim lengmang hau ding ah khan ka ruah ti lo. Kha kha khau buk cun khau buk a si ti a rual ten lungrual ten kal ding a si timi kha a theih tuk cang. Cu ve bantuk nang kei Khrihfa kan si tikah hin thil ṭha tuah Bible ca rel cam ti pawl kha i chim lengmang pastor nih ah Bible ca rel ti chim lengmang zong kha kan hau tiah ka ruah lo. Palik nih khan na spin kha duhsah te um mawng ti kha chim lengmang zong hau palik chim lengmang hau ta he poi ngai cu nawl bual lengmang kha cucaah cun Kha vialte zong kha thil ṭha tuahnak kha khaubawk cu siangpahrang uktu boss an ngei lo. Cutin kan tuah lai, cutin kan tuah lai ti kha chimtu hruaitu an ngei lo. Asinain thil ṭha kha anmah tein an tuahnak kha kan hmuh khawh a si. Cucaah cun khaubawk nun kan hmuh khawhmi cu thil ṭha kha nifatin te kan nunnak in kanmah tein a tuah khomi kha si hna u sih timi te kha va chim ka duh a si. Khaubawk cu siangpahrang ngei lo sihmanhsehlaw nang le kei cu siangpahrang kan ngei i a min ah Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih nih tuchun ah siapa zong thawngṭha a chimmi cu Jesuh Khrih nih lung an i rual khawhnak hnga ding caah zumtu hna lung kan i rual khawhnak hnga ding caah thla a cam i Kolose a ngan pahnih a hme pahnihnak ah cun dawtnak ah hmunkhat tein kan um khawhnak hnga ding caah thla a cam. Thinlung ah thlarau ah hmunkhat tein kan um khawhnak hnga ding caah thla a cam. Khaubawk cu a rualrual an kuan sa cu na langhtermi cu unity lungrualnak kha a langhtermi a si. Lungrualnak ah kan Khrihfabu a dam khawhnak hnga ding caah kan innchungkhar a dam khawhnak hnga ding caah kan miphun a dam khawhnak hnga ding caah mipa pakhat ṭuan lawng na za lai lo. Sayapa lawng in, u thawng lawng in, nubu thlacamnak lawng in za lai lo. Kan dihlak tein lungrual tein Bawipa rian kan ṭuanṭinak lawngah khan damnak kan hmuh khawh lai. Cucaah cun Pathian nih thla kan campiakmi zong cu Jesuh Khrih nih thlacammi kha cun kan chim kan theihmi kha lungrualnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah khan thla kan campiakmi si i khaubawk nun kan hmuh khawhmi Bawipa nih kan cawnpiakmi cu lungrualnak kha si. Pakhat le pakhat lungrual tein um hna usih. Khrihfabu ah lungrual tein um hna usih timi kha khaubawk nun kan hmuh khawhmi si. Mei khi thing khi hmunkhat i kan tih si ahcun kan theih mi si ko cu nu le kan nu le cu. Hmunkhat i tih si ahcun ai thluahmah. Asinain thing kha thing pali panga kha hmunkhat i ti si ahcun al cuahmah. Asinain kha thing kha a dangdang cio chia ahcun a mit thluahmah. Cu ve bantuk Khrihfabu kha hmunkhat tein lungrual tein kan um si ahcun kan ṭhancho thluahmah lai, kan dam thluahmah, kan i lawm thluahmah lai. Bawipa sunparnak thlarau hmai al thluahmah lai. Asinain nubu a dang tein, Khrihfa upa a dang tein, mino a dang tein, pakhat pakhat a dang tein kanmah lungruahnak cio kan um si ahcun thlarau mei kha a mit thluahmah lai i Khrihfabu kha damnak a hmu kho lai lo. Cucaah cun Khrihfabu a dam khawhnak hnga ding caah le thlarau mei al khawhnak hnga ding caah cun kan dihlak tein lungrual tein kan um lawnglawng ah khan hi Khrihfabu kha a dam khawh lai i kan miphun a dam khawh lai kha kan chim duh a si. I compei kha van zoh hna usih law i compei hi an zuang tikah zeitindah an zuang ti si ahcun khi khuasik le ṭhal caan ah a hlat in khual tlawngmi an si i an zuang tikah anmah duh paoh in an zuang lo. An hmai tikah pakhat a zuang i khithin vi pung in an zuang ti si. Vi pung in hmunkhat te ah lungrual tein an zuang tikah amah pakhat lawng i a zuangmi a let 70 in hmunkhat in an zuang ah an zuang ṭi kho deuh an ti. Amah pakhat lawng in tahchunhnak ah a ṭihzia cu ka thei lo. Hika in Wheaton Chicago tiang lawng zuang khawh seh law a bu in hmunkhat te khin te khin an zuang cun hika in Canada tiang khi an zuang khawh tinak a si. Cucaah cun cu zeidah ka chim duh si ahcun Khrihfabu zong kanmah pumpak tein kan kal khawh kan kal si ahcun chikkhat te lawng si lai. Sinain lungrual tein kan kal si ahcun Bawipa sunparnak kha tampi kan langhter khawhnak kha hi zawn ah khan kan hmuh khawhmi ka si. Le hi pakhat pakhat khat a ke a fak ah maw a dam lo ruangah a zuang kho ti lo si ahcun a tangah a tai. Pahnih nih a pahnih nih khan an umpi i kha an hawipa te pakhat kha a dam hman lo an umpi si lo sile a dam kho ti lo i thi sile kha an kal tak kan hmuh si. Cu ve bantuk Khrihfabu zong ka kan hlannak ah kan member chungah a dam lomi pakhat maw thlarau i a thazaang a dammi maw kha i kaltak si loin pakhat le pakhat thazaang i pek i forhfial i zohkhenh i kilveng kha kan herhnak kha hi nun in khan kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Khrihfabu a dam khawhnak hnga ding caah cun kan dihlak tein lungrual tein kan um hau i pakhat le pakhat kan i dawt i kan i zawnruah lawngah khan damnak Khrihfabu damnak kan hmuh khawh lai nak kha hi khaubawk nih khan van chim ka duh a si. A palinak a palinak cu zeidah a si? Ṭek ral ti. Ka zawn ah ṭek ral ti zong van bik na kan leh piakmi ah khan um i atu rual na lehmi ah khan cun maimawk a ti. I hi kan ka van rel ṭhan ta lai ka ti kha van bik na kan leh piakmi ṭek ral kut in tlaih khawh a si ko nain siangpahrang inn ah khua a sami rual uk na lehmi maimawm hi a ke in a ke in thlai nain siangpahrang inn ah a um tawn ti. Tlawmpal hi cu van dang ngai lo na tein aa khat mi zeidah si an pahnih siangpahrang pinah khan ummi si i Malmok he seh Ṭiaka he seh an ke in aa tlaihmi a ummi khuasami kha an sinak kha kan hmuh khawh mi si. Hi hi nih langhtermi cu zeidah a si tiah cun Paul fek tein i tlaih nun kha a langhtermi kha si. Fek tein tlaih nun. Siangpahrang inn ah an um. I siangpahrang inn ah kan um zungzal khawhnak hnga ding caah le Bawipa inn ah kan um khawhnak hnga ding caah cun Pathian biakam kha Pathian bia kha fek tein kan i tlaih a hau. Fek tein kan i tlaih lawngah siangpahrang inn ah kan um kho lai. Lamkaltu a ngan 27nak ah nizan Friday ah kan study mi cu Paul cu Israel in khan Rom lei ah khan khualtlawnnak ah a lampi ah thlichia tilet a tong i cu tikah timi cu thlichia tilet an tong tikah a timi hna cu midang kha an lungdong dih cang, kan nung ti lai lo, kan thi dih cang ko lai tiah an i ruah. Cu lio ah Paul timi hna cu nan tha chia hlah u, Bawipa nih ka sinah bia a chimmi hi Pathian kha ka zumh ti. Pathian nih a bia chimmi kha ka zumh. Pathian kha ka zumh. Cucaah cun ahohmanh kan thi lai lo, kan nung ko lai tiah a ti. Cu tluk harnak, lungretheihnak, ngaihchiatnak an ton lio caan ahcun Paul nih cun Pathian bia kha fek tein aa tlaih i cu Pathian bia aa tlaihnak thawng cun luatnak thongtla thihoi vialte a lawng thihoi vialte hna zong nih luatnak an hmuhnak kha kan hmuh khawh si. Cucaah cun nang kei zong luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah le harnak chungin luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding cun Pathian biakam kha fek tein Jesuh kha fek tein kan i tlaih khawhnak kan i tlaih kha a haunak kha hi zawn ah kan hmuh khawhmi si. Cun maimom seh laser maimom seh ṭek ral siseh langking siseh zeidah si si ahcun inn pakhat a pit tuk zongah a ongkua hnih khat te ah khan umnak ongkua te khan a lut kho si. Cu nih a langhtermi zeidah si ti si ahcun resource caan ṭha kan ngeihmi thil ṭha kan hmuhmi kha caan hmang thiam resource kan ngeihmi kha hmang thiam kha langhtermi ka si. Cucaah cun nang le kei zong mino tampi hna zong cucaah atu ah resource tampi kan ngei. Thil ṭha tuah kho ding in caan ṭha tampi kan ngei. Hi caan ṭha kan ngeihmi thil ṭha tuah khawhnak ding caan ṭha kan ngeihmi hi a hman zia kan caan hman zia ka thiam hna usih timi te kha van chim ka duhmi ka si. Laimi ka si le kei cu zeitin ka si khawh lai hruaitu kan si. Kawlram rami Mirang holh thiam lomi ka si le zeitindah ka si khawh lai ti si loin Pathian caan ṭha kan pekmi resource kan ngeihmi te kha a hman zia thiam hna usih law cuticun kan nunnak ah khan ṭhanchonak ah khan karhlannak lei ah khan karhlan hna usih timi te kha van chim duh si. I Maimawk cu siangpahrang inn ah khua a sami si. Zuat Weihau, Christian Weihau, Weihau kan kal tikah lamhlat lawng zoh khawh si, naih tuk in zoh khawh si lo. A lamhlat lawng khan zoh khawh si, hmanthlak pi khawh si. Asinain US President Weihau kan kal khawh lo zongah aa sunglawi tukmi cu nang le kei cu van siangpahrang fa kan si caah van siangpahrang inn chungah a lut kho dingmi kan si. Pathian fanu fapa kan si caah hi US Weihau chungah lut kho hlah u sih. Pathian nih van sunparnak chungah lut kho ding in caan ṭha kan pekmi a si. Cucaah cun Siangpathian dawtmi fanu fapa kan si. Cucaah cun vancung Pathian a kan timhpiakmi van sui khualipi kan luh khawhnak hnga ding caah Pathian bia kha fek tein tlaih hna u sih law caan ṭha kan ngeih chung kan nun chung caan tawite ah hin amah sin kan phan khawhnak hnga ding caah kar hlang hna u sih, nun i zuam hna u sih timi te kha kan chim ka duh si. A donghnak ah saram nih thawngṭha kan chim hi saram pali nih thawngṭha kan chimmi cu zeidah a si ti si ahcun Herhte nih kan chimmi cu hmailei caah timhtuahnak ngei hna usih. Saveh nih kan chimmi cu Jesuh lungpi sinah khan kal hna usih, tli hna usih. Khaubawk nih kan chim duhmi cu lungrual tein khua sau hna usih law pakhat le pakhat daw le rem tein khua sau hna usih. Ṭekral nih a kan chimmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian bia kha fek tein tlaih hna usih law kan nunnak ah thlichia ti le kan ton zongah Pathian bia kha fek tein tlaih hna usih law van sui kulpi tiang kan phan ko lai timi te kha thawngṭha kan chim khawhmi si law kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak pek ko seh.